Kusatira kutenga boma kwa chipani chija cha DPP mosogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika, anthu ambiri adasinthidwa ntchito ndikuyamba kugwira ntchito m'mapositions osiyanasiyana. Ndipo mbuyomu takhala kufotokozerani anthu angapo amene akhala akusinthidwa ntchitozi. So mutsiku la lero tifuna tifotokoze za yemwe adakhalapo mlangizi wamkulu wa dziko pa nkhani ya zamalamulo amenewo Attorney General Thabo Chakaka Nyirenda. Amenewa adali mlangizi wamkulu wa dziko pa nkhani ya zamalamulo mu utsogoleri uja umene wapita ndi utsogoleri wa Malawi Congress Party. Ndipo m'malo mwake utalowa utsogoleri wa Democratic Progressive Party amenewa adawasintha kuchoka kumeneku kukhala mlangizi wa dziko ndi kuwapasa ofesi ina imenewa amagwira ntchito ngati governor on special duties. Kumeneku anali director ku ofesi imeneyi. Tikugwiritsa ntchito maonera kuti anali director kamba ka zomweno zachitika pakatipa, kamba kunena kuti boma lalembera mkulu ameneyi kalata yowachita suspend ku ofesi imeneyi ndi kuwayimitsa kuti ntchito zawo zikuyenera kuti ziyime padakali pano sakuyenera kupitiriza maduty awo mu ofesi, kamba kunena kuti boma litachita kafukufuku lapeza kuti mkuluyo akukhuzidwa ndi nkhani zina zimene sadazichite bwino hando mu nthawi imene adali Attorney General. Ndipo nkhani yayikulu ndiyo kutulutsa license imene inali yokhuza kampani ina ya Ilomba Granite yofuna kuti azichita migodi mdziko lino la Malawi. Malingana ndi chikalata chimene chatuluka pa 19 November mchaka chomwe chino cha 2025 chomwe chasainiridwa ndi Chief Secretary to the Government amene ndi Justin Saidi, ikufotokoza kunena kuti Thabo Chakaka Nyirenda malingana ndi internal review kapena kuti kafukufuku wamkulu yemwe wachitidwa ndi boma wapeza zinthu zingapo zimene ndi zinthu za serious kwambiri zokhuza kulekerera komanso kusagwira bwino ntchito kwa amene wa Attorney General. Ndipo malingana ndi kalata imeneyi ikufotokoza kunena kuti amenewa asadachotsedwe kumeneku ku Attorney General, asadachitidwe secondment kapena kuti tiwachita redeploy, iwowa apezeka ndi nkhani zina zingapo zimene ndizosayenera zimene mwa izo zinachitika mosasata malamulo. Ndipo malingana ndi kalata iyi yafotokoza kuti mchaka cha 2021 Thabo Chakaka Nyirenda akuganiziridwa kunena kuti adavomereza kunena kuti kampani ya Granite Mining ilandire license yokhoza migodi pamene Supreme Court of Appeal idapereka chigamulo chothesa nkhani iyi ndikunena kuti kampani isalandire license. Koma malo mwake amene wa Thabo Chakaka Nyirenda adapereka license ku kampani pamene bwalo lalikulu la milandu la Supreme Court of Appeal lidapereka chiletso kunena kuti kampani sikuyenera kuti ilandire license imeneyi. Ndipo kalata iyi ikufotokoza kunena kuti iwowa adapitiriza kupereka license ku kampani imene ya Ilomba Granite Limited mosiyana napo ndi chiganizo cha Supreme Court of Appeal. Umo ndi momwe kalatayo idafotokozera. Ndipo mukuonjezera kwawo Justin Saidi mukalatayi iwo afotokoza kunena kuti zimene adachita amenewa Thabo Chakaka Nyirenda ndi zosusana kwambiri ndi malamulo a zamigodi imene akuifotokoza kuti Minerals Act imene imakamba kunena kuti kampani ikuyenera kulandira license ngati Supreme Court yavomereza malingana ndi kafukufuku yemwenso bwalo lalikulu la milandu limachita pansi pofufuza kampaniyo ngati iliyoyeneradi kulandira license. Ndipo malo mwake Supreme Court of Appeal idapeza zimene idafufuza idaletsa kunena kuti kampani isalandire license yokhuza migodi. Kwa malo mwake amene wa Attorney General adapitiriza process imeneyi ndipo zidachitika kuti kampani idapasidwa license imeneyi. So panopa office ya president yatulutsa kalata yochita suspend amenewa ku office yawo ngati governor kumeneku on special duties, ndipo awayimitsa kuti ntchito zawo zisapitirire kaye kamba kunena kuti akukhuzidwa ndi nkhani zingapo zimene zidali zolakwira lamulo la dziko lino. Ndipo iwo padakali pano akuganiziridwa kuti nkhani zimenezi ndi zimenewo adachita, ndipo mwachidziwikire ndikuti akhala akusegulidwa milandu kuti akafotokoze chenicheni chimene chidachititsa kuti iwo apitirize process
yotulutsa license pamene bwalo lalikulu la milandu lidakana kuti lichite zimenezi. Ndipo amenewa a Nyirenda akuchitanso accuse onena kuti adalowerera ntchito za makoti kupereka kalata kwa chief resident magistrate kuti achite assign nkhani ya license imene iwowa simawakhuza mu nthawi malingana ndi ofesi imeneyo ankagwira, koma chifukwa cha mphamvu zawo adagwiritsa ntchito mphamvu zawo kuchita enforce amenewa a chief resident magistrate kuti achite assign nkhani imeneyi. Ndipo mmawa wa Justin Saidi adafotokoza kuti amenewa Thabo Chakaka Nyirenda adalemba kalata kulembera chief resident magistrate kuwapempha kumeneko kuti achite conduct kapena kusaina zokhuza nkhani zimeneyo mukufotokoza. Akufotokoza kuti uku kudali kudumpha malire ndi kuchita zinthu zimene sizimawakhuza. Ndipo iwo awonjezera kunena kuti nchitidwe umene adachita Thabo Chakaka Nyirenda ndiko kugwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika, komanso kunena kuti iwowa adalowerera ntchito zimene sizili pansi pa ofesi yawo. Ndipo malo make asimikiza kunena kuti BOMA padakali pano lili pakalikiliki kuti lichite investigation kapena kuti kafukufuku yense kuti apeze zolakwika zonse zimene zakhazi kuchitidwa ndi amene wa Thabo Chakaka Nyirenda munyengo imene adali mu ofesi ya Attorney General. Koma amene wa Thabo Chakaka Nyirenda atafunsidwa funso pa chiganizo chimene BOMA alachita, iwowa adafotokoza kuti padakali pano alibe kulankhula kulikonse zokhuza nkhani, ndipo malo make padakali pano angochita chete kudikirira zonse kuti zikafika kumapeto mpomwe azalankhule. So nkhani ndi imene tikufotokozayi kunena kuti mmodzi mwa akuluakulu amene adagwirapo ntchito mu ofesinso yayikulu kwambiri mutsogoleri uja wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera omwe amatumikira dziko lino ngati mlangizi wamkulu wa dziko pa nkhani ya zamalamulo, pamene amene pa chizungu amangotchedwa kuti Attorney General awachita suspend kuma duties yawo kamba konena kuti akuganiziridwa kuti akukhuzidwa ndi ma misconduct angapo omwe wadawachita mu nthawi ya ofesi yawo. So chonchipa alamulidwa kuti chilichonse chimene chili pansi pa BOMA akuyeneka iwowa achichite handover ku BOMAko ndi kuti BOMA ligwiritse ntchito pochitira kafukufuku awo. Ndiyeno nkhani yayikulu ndi imeneyo nga kuti onse amene akhala kuchita zinthu zosayenera akusakidwa monga mbuyo mutakhala kuwasiyananinso pa video zosiyanasiyana amene taona ena akusinthidwa ntchito, ena kuyimitsidwa ntchito kumene. So timve maganizo anu through comment section za momwe mwayionera nkhani kambaonera kuti BOMA padakali pano likusokolosa onse amene akukhuzidwa ndi nkhani zakusayendetsa bwino ntchito maofesi awo amene mwanjira ina akhala akulakwira lamulo. Choncho BOMA lili pakalikiliki kusokosa anthu amenewo ndi kuti abwere poyera ndi kuti dziko lidziwe chilungamo cha momwe anthu amenewa ankagwirira ntchito. So mwina funso langa nkomati kuti pamene patenere kuti BOMA likuchita bwino kapena mwina likuchita zinthu zosayenera zimene sizingapindulire dziko, komano mwina titati tifufuze nkhani ndi kuyimvetsetsa bwino ndi imodzinso mwa nkhani zimene zingapindulire dziko. Monga mukumbukira kunena kuti mabungwe osiyanasiyana amayiko akunja kuphatikiziraponso bungwe lija la IMF lachita demand dziko la Malawi kunena kuti lichite clear kuti zinthu zawo zonse zimene akhale kuchita maka ku nkhani zija zaziphuphu kunena kuti athenso kupeza mwayi omwe apasidwa ngongole kuchokera ku mabungwe amene wakoma. Ngati sizitero BOMA dziko lino la Malawi ndi kuti ngongole zochokera maiko ena azimvera fungo. So chonchi BOMA likalikiliki kuthana ndi onse amene adachita zinthu zosayenera mbuyomo. Mundefunso ndikufuntsalo kunena kuti kodi BOMA lachita momwe yenera kapena sili kuchita bwino. So through comment section tiye mukanizana video ya mtsiku ya lero mudali ndine manga tawusa ndipo ngati muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa videos amene tikukonzerani pano pa Sama Vita YouTube channel. Bye.